Tini haino hai Golaghati Puriram Thakur Lampara o kwtal khe bazar songchajakha. Koktwmani bisingtwi sai mankha, tini o Lampra, Puniram Thakur Lampra o mangso mela bo hwnwi nai sakhlai rwjakha. Rangmari kom baino o Puniram Thakur Lampra hati kwtalo wahan paichai manai, matro 320 taka khe wahan paichai manai. Bwswk nani ba? Pason puran rok diba. Omo bo bazaro mangso mela rwjagwi tong. Mo to bazar kaisa kwtal songchajak mani, bazar ni mung khe Puniram Thakur Chomoni. Aboni bagwi tini puila bazar udbodon khaimani bagwi mangso kwlai khe jotono bagwi no rwjakha, KG 320 taka. Sal brum brum da 320 taka khe rwjaknai? Sal brum brum ya, tini salsani bagwi. Hwnkha hwnkhe o jaga tabuk sal brum brum no pun bahan, tok bahan, wak bahan sal brum brum manai. Omo wngkha Golaghati to Jompuijala a road ni kwcharo kwlaio. Omo wngkha Puniram Thakur Golaghati bazar ni gate khe saka drop kwlaio. Emne oro khe mane sudu simi da phalnai hai khe ba paikiri rwjaknai rok hinwi nai ya tong. Tabuk soto paikiri wngkha kwrwi, oro khusra no phaljaknai. Khusra no phaljaknai. Pun bahan salbrum manai, wak bahan bo salbrum manai. Hambai. Tini oro wak koita bwthaka hai khe koi kg tini twinai mela khlaikha? 400 kg moto, hwnkhe phalka tabuk phungni 6ta ni simi mela wngmani, 100 kg hai already phalwi khibikha. Hwnkhe mela ni kuno aswk jora time hinwi khajak kwrwi. Tabukni bising phaibaidi, ar mangso tongsak se, kuno time khajak kwrwi mela ni. Mangso paikhe paisinai abo hai. Hambai.